Bonn apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milye lazournen pour ozordi, Merkredi le 23 Zilyet. Dan bann gran tit, i annan Minis responsab pour Lagrikiltir ki'n dir Lasanble ki pou annan en logmantasyon dan prodiksyon dizef poul pour bann prosen mwan, e Minis Joubert in osi dir Lasanble ki travay i kontinyen pour donn fermye plis later lagrikiltir. En group antite lokal pe aprann plis lo cyber security fas a bann menas zot kapab vwar pandan eleksyon ki pe aprose. Bann detay sa bilten aprezan. Minis Joubert in osi dir ki par mwan Oktob, prodiksyon dizef dan pei pou ariv 100 000 dizef par zour, konpare avek 98 000 par zour ozordi. I ti dir sa letan i ti pe reponn kestyon MNA proporsyonnel United Seychelles, Louisette Tambour, ki ti anvi konnen si gouvernman pe konsider donn sibvansyon bann fermye ki fer elevaz poul pour ede redwir pri dizef. Minis Joubert in dir ki i annan plizyer fakter ki pe ede stabiliz pri dizef lo marse. Plis envestiser pe antre dan sa biznes elevaz poul ponn, ki pe fer ki annan plis dizef lo marse. Ozordi, prodiksyon dizef, dapre nou bann zofisye ki'n evalye, i 98 000 dizef par zour, avek en pri mwayenn ant 4 a 5 roupi. E avek bann poul ki pe konmans ponn, nou ekspekte ki dan mwan Oktob, prodiksyon pou ariv 110 000 dizef par zour. Nou konnen ki kalite manze i kritik pour prodiksyon dizef. Departman in fini ganny lakor avek en laboratwar etranze pour teste kalite manze zannimo ki lo marse pour asire ki i satisfer standar enternasyonal. E nou a rapel ki lannen pase, Desanm, ti annan en rediksyon mazer dan prodiksyon dizef akoz sa size kalite manze ki pe ganny fourni lo marse lokal. Manze i annan en lefe mazer lo prodiksyon poul lavyann osi. Alor, ki nou pe fer, se ogmant fourniser e kree plis opsyon pour fermye. Ozordi, i annan en nouvo fourniser manze zannimo ki departman pe fasilit prosedir pour zot ganny later pour fer warehouse, e osi i annan nouvo propozisyon pour faktori pour fer manze zannimo dan pei. Pour bann lezot kou dan prodiksyon, en tim zofisye lagrikiltir i fek sorti Madagascar pour fer sa ki apel en PRA, en Pest Risk Assessment, pour eksplor loportinite pour nou enport manze zannimo e osi day-old chicks, e an plis a en pri pli rezonnab, san konpromi kalite ek kondisyon biosekirite. Departman i osi an diskisyon avek bann partener parey nou bann koleg kot International Solar Alliance, GEF Small Grant ek DBS Smart Farming Scheme, pour ki fermye kapab adopte smart teknolozi pour redwir kou lenerzi ki nou konnen i en kou mazer pour fermye, ki ava ede abes pri, kou prodiksyon dan pei. Touzour dan sesyon Lasanble yer, in annan kestyon lo later lagrikiltir e kondisyon ki fermye i bezwen respekte ler zot resevwar en bout later. Sa ti en kestyon sorti kot MNA Baie Lazare, François Adelaide. I ti demann Minis Flavien Joubert ki son minister pe fer avek bann endividi ki'n ganny asiste avek en bout later lagrikiltir, me ki pa pe devlop zot later an akor avek bann kondisyon ki'n ganny mete. Ler later lagrikiltir i ganny donnen, fermye i ganny donnen dokiman neseser ki liste bann kondisyon ki bezwen ganny respekte anliny avek bann diferan regilasyon e i permet sa fermye pour antre e devlop sa later dapre son plan devlopman. Dapre son let alokasyon, ki en premye dokiman, e son lease ouswa son bay, ki en dezyenm dokiman, zot annan en dele 6 mwan pour konmans zot aktivite. Apre sa, i zot responsabilite pour asire ki prodiksyon i reste par lao 80 poursan. Me malerezman, pour diferan rezon, pa tou laferm ki kapab konmans zot proze dan sa peryod 6 mwan pour crop ek 18 mwan pour livestock e mentenir sa nivo prodiksyon ki ganny rekomande. Bann zofisye ekstansyon dan sak rezyon i vizit bann laferm e travay avek bann fermye pour regilyerman mas lenformasyon laferm pour fer sir ki bann kondisyon spesifye lo lease i ganny swiv, pour asiste e gid fermye ver bann servis ki zot bezwen pour zot amelyor zot prodiksyon, e osi pli enportan pour akonpanny fermye, donn zot lenformasyon e propoz solisyon pour zot bann defi. An ka ki prodiksyon i kontinyen reste anba sa nivo, e sa i dapre rapor bann zofisye, bann fermye i ganny met lo en premye probasyon 3 mwan. Pandan sa letan, zot zot ankor ganny akse ek bann servis lagrikiltir e zot kontinyelman ganny monitor. Apre ki sa premye probasyon i terminen, laferm si i pa amelyore, ganny mete lo en dezyenm probasyon 3 mwan. Dan sa ka, seksyon later dan departman ansanm avek bann zofisye ekstansyon i monitor pli pros sa fermye. E ler dernyen probasyon i fini, sa bann ka spesifik i ganny anvoye kot Komite Alokasyon Later ki reget bann rapor prodiksyon, bann difikilte ki fermye i fer fas avek e menm kapab zwenn ek sa fermye si neseser, avan ki i ganny refer kot seksyon later pour fer retraction. Alor, Mr Speaker, i annan en prosedir ki ganny aplike pour deal avek bann fermye ki pa pe servi byen later. Me selman, nou annan en kantite konplikasyon lo kote letan e lo kote osi bann posibilite pour zot fer appeal apre. E anmenmtan, nou annan sa sitiasyon kot i annan plizyer dimoun ki'n deza fini etabli lo later lagrikiltir. Apre 50 ka, bann ki'n deza fini etabli lo later lagrikiltir, ki prezan, menm si ou pou fer retraction, i annan en lot konplikasyon ki vin avek, akoz sa bann dimoun ek zot fanmir, ek zot bann pti zanfan ek desandan in fini war li etabli la, e ou pou bezwen fer eviction prezan. E eviction i en lot konplikasyon vreman serye, akoz i enplik tir dimoun dan lakaz ki zot in deza grandi ladan. Pandan sa de dernyen zour, reprezantan plizyer antite dan pei in ranforsi zot konesans lo lafason pour detekte e zer bann menas sekirite ki vin atraver internet oubyen bann menas cyber security. Sa atraver en seri kozri ki Lanbasad Ameriken in organize depi yer. Envite pour sa bann kozri i ansyen Depite Konseye Sekirite Nasyonal Lamezon Blanch, Msye Mark Fife. E la ki pei pe antre dan eleksyon, sa size sekirite atraver bann mwayen elektronik i konsidere tre enportan. This specific group deals a lot with law enforcement and the courts. So it's how can we make sure that we have ballot security, that the systems for tabulating and recording and finalizing the ballots are successful, and doing, like, some form of a tabletop exercise beforehand to make sure that we're ready as a country for the elections coming up in September. So that's been the prioritization here. Yesterday, I had the great opportunity to speak before the National Assembly, and there was a lot of how do they use social media, how do they protect their infrastructure as well from cyber attacks, and then how do they communicate with their constituents using social media. So depending on what the audience is and really what they want to hear about, tomorrow I'm really excited because we're going to talk to youth groups and to young people who are very much at the tip of the spear when it comes to cybersecurity and using social media. And part of the challenges that we all have when we use social media is there's so much false information out there. So what we do is we talk about some tips for how to combat the false information that's out there. How can we protect ourselves? How can we protect our families from, for example, frauds and scams, from getting disinformation or misinformation that wants to, like, tear apart our societies and have us fighting each other instead of coming together? And so all those priorities are for the conversation of how we, as Americans, can help our friends in Seychelles to protect themselves as well. Sesel in ofisyelman kree en board pour ede protez bann kominote lo lakot kont tsunami e lezot danze ki lye avek losean. Dan en seremoni, Minis pour Zafer Entern Errol Fonseka in donn let lapwentman bann nouvo manm lo sa National Tsunami Ready Board. Sa board i form parti zefor pei pour pli byen prepare pour bann dezas parey in ganny endike dan Lalwa Zesyon Risk Dezas 2014. Swivan sa bann lapwentman, Minis Fonseka ti demann zot pour fer bann plan vin bann aksyon reel e ed pei pare pour pa zis an ka i annan en tsunami, me osi lezot danze parey siklonn e tanpet. Bann manm sa board i Robert Ernesta, Vivian Amelie, Cyril Bonlam, Mazor Gérard Wongpool e Peter Estico. E dan nouvel spor aprezan, pa reste bokou letan avan ki Sesel i akeyir 13yenm edisyon Zwe CJSOI ki pou demare le 1er Out. La dousman dousman, bann spor pe ariv dan zot bann dernyen staz preparasyon. Se zisteman sa ki pe arive avek atletik kot lantrennman in entansifye. Zisteman, nou lekip in ganny sans rankontre sa bann atlet pandan enn zot sesyon lantrennman. En reportaz Yuri Bika. Bann atlet ki fer diferan disiplin atletik pe antre dan zot dernyen faz preparasyon pour sa gran zwe pour bann zenn. Sa bann atlet pe fer lantrennman entans anba sipervizyon zot bann antrener kalifye dan zot bann klib respektif e lamazorite pe antrenn lo stad popiler. Sa lannen dan sa enn zwe CJSOI ki pou konmanse mwan prosen, i annan senk antrener ki pou ek bann atlet, sa i Jerry Rachel, Linda Jeanne, Giovanni Fanny, Joseph Adam e Joseph Volcy. Lantrener Volcy i dir ki bann zenn atlet pe montre bokou determinasyon pandan lantrennman pour zot fer pli meyer posib dan sa enn zwe. Nou pe al ase byen, manrmay ase motive. Nou'n fini fer nou lekip e la nou pe fer bann dernyen pti latous ki reste ziska zwe i arive. Wi, zot in pou pare ler zwe i arive li menm? Wi, parey mon ti dir dan en interview avan, i annan manrmay ki, nou annan manrmay ki diferan nivo la. I annan ki definitivman pare, i annan ki ankor en pti pe anba, me selman nou bezwen fer, train zot maksimonm pour kapab donn en bon prestasyon letan game i arive, wi. I annan 22 atlet an tou ki pou reprezant Sesel dan sa konpetisyon. Julienne Payet ek Estelle Anakora i dir ki preparasyon pe deroul vreman byen ziska prezan. Preparasyon pe al ase normal. Well, mon pe travay for lo mon akselerasyon, vi ki mon pe fer hurdles e osi 400 met, for akselerasyon e osi maintain mon stamina. Mon krwar ki preparasyon pe mars byen, nou pe amelyore tou bann keksoz ki nou pa ti pe kapab fer la, mon krwar nou pe fer li en pe pli byen. Lo stad Linite, la i annan bann atlet sorti dan klib Fast Track Titans ki ti pe fer zot lantrennman anba gidans lantrener Adam. La i annan kat atlet sorti dan sa klib ki pou dan sa konpetisyon, sa i Luke Volcere, Asha Benoit, Lia Poul e Odysseus Melanie, ki li pa ti prezan sa zour. Ebyen, preparasyon bann atlet in dernyen size dan nou bilten. Mersi pour in swiv, me reste lanmenm pour larestan progranm lo radyo e televizyon SBC.